banjare sore-sore dhewe jarene anggere wis manu bukane nang gawang. Bismillahirrahmanirrahim. Pokoknya waktu wis mimpi dikit kemarin kamu dadakan kan ora bisa. Iki yang wis full Kak. Niki kemarin ya nih ngapura tak tolak kalau tayang nggak gelem dina minggu bae kasih banget yang jam 8 wis isinya ya kowe. Oh gitu. Cepat kamu lagi tangguh be njaluk be mesti langsung bisa. Iya. Pemaningan lo lumayan sama benater. Kan mau di kapan Mbak? Pingin begini kan sudah. Ngomong periksa malah belum. Periksa berapa tuh kasih? Nah, periksa Gigirnya dulu periksa sekarang ini. Ya wis mah pijet bae. Masuk angin. So, nih dia apa mau tak keroki lho, sematangnya ini yang jadi. Oh ya, berarti itu sudah dibeli. Kan kapan? Mau besok. Takkan mau besok lah tuh. Wis perintah booking ini ngomong kayak lu kan boleh bawa pijet dingin aku. Jadi beli itu pijet. Kalau biasa pijet 3 bulan sepisan, pijetnya 5 bulan ya lebih baik 5 bulan. Ini kan 3 bulan, berarti kan 3 bulan beli. Ini nggak beli mesti pijet sampai tahun lara kan. Ki rasanya cara ngerti kerubut banget. Nabi demam gitu tuh mau ngasih wah kau ngasih kayak kartu mutah Kak. Mau. Dia ngapain ini nggak suara kayak jenengan Mbak. Oh, nyong terawih rasanya wis selera ini kayak sikile turun jadi kayak tumbak kayak la ilaha illallah jangan kayak wis mereng-keneng rasanya ya madang wis radoyan rasanya wis bingung kayak mangan apa Sahur udah buka bae rasanya wis caranya wis butuh-butuh mangan kok lah ngombe wedang iya masyaallah bila-bila kemarin kan hawanya siki juga ya aku panas merahani jadi kalau itu ngombe terus merahang mungkin si Pupit belajar lah madang wis angel banget orang nang sing dijeluki ngomong pengen apa tapi orang ya Pak lha wong bocah kowe puasa kuwi cara batinnya ini ngumpul-ngumpul jajan kok dimangkok sore ya orang desa ingin jajan mari kue pesanan kayak pasar Ramadan gitu ya orang tuh gelem mau biasanya gini buat mereka Alfa terus lagi kue ini sore ketemu kue fit nang Alfa malah ya batiri dulu ini kan juga teh Oreo orang tulis orang diusmin ya kilahnya iya empuk cara-caranya sini panjang kan jual dapat meriang gitu ada waktu karopi lah nyoba tuh baru latihan mari caranya nih kan usra mukruk banget rasanya gini kata dok nanti cokan keboyo sih iya ini mending ibaratnya ya nggak mangan es ada kan ada masalah ini tinggal es tupon iya es tupon ya iya merembokan lah ya ini nek kan gini mentan kan kadang yang gue kan nggak mau es batir iya nyombe mending pada nek semangat titik melon titik terus dicoret tunggu terus nang kulkas iya ini mau koi gue ini paling kayak gue tau iya orang tahu sih ditotoki es batu kan tahu paling gue paling gue masuk jam dulu jam kan bisa iya ini kayak kalau beli gue beta sunang kalau nanti ceritanya lamunya nasi pengelnya milih ngopi ngaruh dingin jadi kan kue kalau kita ngelebok na kulkas di tangan benar kayak anyus bisa anyus iya kan kayak malah kayak ini lah batal jam lorong kantor sampai kayak garis maput malah ini
marah-marah sorok tepuk ngerti kayak kayak Sing kantor sing kaya, sing kental. iya oh langsung ngomong kondisi dia layanan 10 menit makasih ya tak nganggo pembalun beli apa jebulnya harus itu sholat metu kadang ngomong belian ini balik bisa ngapa ngapa malah nek ora tinggi jadinya kok repot guys dia sing pijet sebenarnya apa yang kayak kopi ini tak memburi yang mungkin memburi bang yang pengen ini jenengan Halo. Lah, nyong agi nang Banjar mau, agi duduk nasi rosit pijak. Iya, anu begebres bae kaya waktu lah. Tak jukut mengko. Iya, balik kang kene ya. Ya buka kok ora buka sih. Sing larang kepriwe kejaren Mbak Kurni. Lah dendong mana dendong nek kola, nimbangnya nang bang ora wong. Iya, ora meneh ngalas. Ya. Nun. Ya. kamu apa paling apa Jair. oh jair ngandung ini laras mbak tadi baik pijet jari Yuli ya ya lah apa puasa pijet ya ora apa-apa puasa pijet ya ora batal Yuli ya bukan lepas ya gue orang lah kalau masih medok lah yang kan Aku bisa moni ya, dari nyong ora tau moni. ya belum mau nih kan mungkin aku pengen ini kan bikin foto kalau foto beda jadi pada mana bocah bikin proses ini bikin bisa melar maning bikin bisa modus maning mbak Rusmi bikin bocah aku bandungnya dinamo demek bikin gampang aku kurang dapet kan ayam apa bocah biasanya itu kok urung teka bocah anak kita gak biasanya bibinan berarti nyong urung teka gitu biasanya berarti itu bibinan iya bocah-bocah kayak gini tuh kayak gimana kayak gini kepenak gitu karo wong tua mana sudah itu mbak nang tangan mah paham caranya kurung rumah tangga iki gen mikirannya gen oh iya tekan Afandi kan iya oh iya dirasanya tuh biasanya cuma itu Penak buat si lara. Jalan ngomong kan pada lara kabeh. tapi dime ki lara biasa nahan lah ya ora sing baik banget iki ora lara banget larane gini bisa nahan karena awakane juga wis ngomong nawang iki ora kaya jenengan aku Oh, yang cokan yang kayak robot dengan larane bukakan cokan. Aku coba naik olah ya alon kapan sampai sinjari merdeka. Maksudnya merdeka kayak sinang lor kayak ramane nyong karo adine nyong sing lanang kayak oleh jodoh. dadine dewek-dewek ora Iya, ngurusi iya, rumah loro ngurusi. Orang ngurusi rumah loro orang ngalor ngidul wis pikirane kesel tenagane kesel banget ya cokan. Arep mangan godara ki lah ya monggo saanane apa endok-endok kakek doyan. Jangan mikirna wong loro, omah loro tetep di kudu ya iku. iya Iya dadine mbok dhewek ora kepengin ya tetep mongko masak kayak iya gini. heeh
rasanya Allah ya Allah kapan dia urip merdeka. Mulane adine wis duwe pacar wis nglamar ya maju lah nyender-nyender bojo be maju iki. Timbangane anu marane rasane plong Jadi ana sing ngurusi. Iya. Nyatane lu bocah lanang beda sih lah. Oh, beda banget. Bedane ki adine yang sing ki nomor 2 karo sing nomor 1 sing nang Jakarta sing nomor 2 kaya orang pelit teh. Ora misalnya oke ora gelem sing kepriye ya padahal seneng-seneng kok kirane kok makane embaran jujuk kilauan apalah tukulah kemarin apa-apa sing bisa ngesalur. Iya. Ya ora diperintah ora tuku, diperintahkan ya kadang ora tuku. Ya darah ora kepengine ya ora maneh lah jago ya. Ya ora kayak dadi rasane aku kan sokane kepriye. Iya, sing ngeh mengono ya. Urung apa ora urung. Oh, jenenge anakku yang warna pancen. Ora dine yang sisi nang Jakarta kayak uripe melotok. Biar cara-caranya sih kepriwe lah, tapi mari duit intine kok kaya pelit banget. Padahal ana yang ngomongan lah apa ya kan. Iya. Ya tapi ana ngeliat maning. Yang kena kayak panabung li mengko sewise mangan dingin kowe kan. Apa mending sih nabungan intine wis go berpuasa badan ya. Intine kan duit nabung wis setahun lah ibaratnya ya. Ki siki gari mangan yang tebet ora ngode wis. Iya. Arane iyalah ngono nekat. Barang ada duit entuk ya besok sawalan yang ngulat maning. Iya memang kayak kowe Mbak, kayak ngono. Guna anak duit ya ngomongan daerah, ngomongan keluarga lah, orang ngomongan wong liya iku. Jahe nang gede-gede ya mending. Gede apa ora kecil? Wong ada iki jahe buku jahe anu cilik-cilik. 30.000 jan mending tuku nang wong tani lah nang pasar 35. Malam bekur 35 nang pasar 40 be adikae. Lah sik mendekati badan. Iya, Masa ora 45 seket tak. Iya. Mulai ramane tuku jahe kaya tae. Tuku melon mbok sekilo, tuku melon mbok sapa sing seneng melon ki almarhum biung ya seneng mangan. Oh ya kare kadok kepengin mangan ya sih ora. Ya ora sedekah-sedekah dituku bukan dipangan iki. Iya. Almarhum biung kan 8 tahun mesti badan jalan ke melon. Nyong ora seneng ya Lebih kayak gampang ajur ya. Terus mana kayak endok ki dagingan langka. Mending jair kan kamu sama sedikit. Iya nang mana mana nduk tok kayaknya senenge nduk. Nduke ditepungi. Iya. Mari anak kanyang sing cilik mangan kae wis. Ora gelem-gelem Raya gawe agak. Madang iku mudeng mulak kuwi nduk sing gampang. senenge ya. Kayak belanyo dong kowe maring Bang Adri caranya tuku jajan. Nanti ketubas apa? Kan kena buka karena sahur. Emoh, ora kepengin. Jadi kepengin martabak telur li enak sih lho emoh. Ya aku seger mangan apa? Ya gampang goreng telur bae orek-orek jadi kecap. Oh kayak bu seneng malah gampang banget. Abang sahur bersama telur kecap ya. Orek-orek. Goreng dong terus. Iya. Buka sih lah tempe kok apa itu doyan. Iya. Jangan bening kan dia doyan tapi enggak sahur. Iya. Sahur kan caranya nggak mungkin ada kerja kan Iya. jarang. Orek-orek karo kuning kan kecap. Iya. Nek biyen nek anu almarhum turunan nyong seneng ya. Dadar telur mata sapi tapi disuki mata dihias di ngapa ngono bae dadi gelem mangan kowe. Jadi banget. Giliran pas panuran anak basi ki mutan telepon apa. Bocah panuran anak telepon. Asar telepon mah di kurang. Walah. Ngimpi lagi kangen masakannya bude apa sih? Tumis itu sama itu pindang di balado, pindah sih dibuangin ya kan nggak pindang, pindah sih kita ngelola tak buang ya ngubang hilang atau ada calon kucing, tak potoli ya kue, misal tak potoli tak buang, di bumbu misalnya balado itu, karena kan orang banget tuh kalau jadi ini belum bisa tahan, anu urung ambruk banget sih. Si mantan kerasa banget sih malah nang lengan.
Iya, karo pijet punggung. Nek ya to mau temen iki terus gediplok mati. Nyong sing nang kasur ben sing nang ngisor malah. Iki kembangnya telang iki pedes. Kue ini wong mengene wong pucang pijet orang itu kutok. Ya tetep goreng puasa harang dina pisan tak dipetek goreng. Lemen anak terus. Ya anu malah nu ngasih kaya udah siji nembenjongan sedikit jangan malah wis entona mupit. Apalagi mungkin pancen seneng. Mungkin pancen Seneng kriuk-kriuk ya. Iya, tapi gorengannya ora gelem. Iya, senengnya sing kriuk. Anu iki jeneng pas nyong goreng kayak mama nyong gak pernah sing ora nang apa-apaan kayak Sing ora ana apa-apane mesti ora kacang ora apa gitu wae. ora kacang itu. Untuk hal kenapa ini mang jeruk tok barang itu. Jeruk iki malah bayem. Bayem bae mama, bayem redu kowe kuwi. Ngono lagi mati. Iya nek belum seneng ya. Dan kerasa tuh dengan karo punggung kan sih. Ini besok mungkin belum kayak dia loh, belum lebih gede malah. Iya puasa-puasa kan biasanya orang Awak kecil. itu. Ya si cilik ini mah kering banget ya Pak. Iya maksudnya mungkin belum gede potongan. Bener lagi banyak banget. Iya nih mobil itu banyak anget. Sih kan di batu gue minumnya anget mas. Kayak disaran nih dong pertama dipijet itu kurang itu milih pakai kayak jadi pula wis apa lo anak pijet-pijet ora sida yang kowe wis mari ngene pijet iki mulai hasilnya nek wis rampung malah. Iya cuy rampung ngene Mbak Madene tumpah iki mau dinyoman mau ya Bu pijet. Iki malah ketagihan. Dipijet wong ora kerasa. Kayak tunggal sering banget sih. Ambil cara pulang banget. Iya. Tapi kan iki sih demai kan lagi aman, lagi kepenak. Mungkin salah kue lah. Mangan apa kadang iki kan jenengan biyen ono sedikit teman santan berarti wis iya kan. Lah nyong diri yo iya kayak kena dititeni banget nyong. Namanya ki tuku cendol, kalau tuh ya. Dan nyong minuman lah, sedikit Dedek nyeruput santan iya. Aduh, utang wis kana rong dina betul dina. Aduh keur madang yang karep ngundang promadis. Ora kayak kue perih ora penak-penak. Aduh, ya zaman-zaman itu kudu dapat lah ya. Sama kan pengen. Nah, ini namanya tuh terus kayak anak bandul. Aku tahu ke papat dari ya lo akhirnya nggak pas sama apa nonton. Kan sahur di bawah dia nekok nonton. Yang pun ngarai kain nekok calon ya pengen lah. Yang pengen kita lalu ngarai calon deh. Yang paling pancen aman-amannya gawe es dawet, es buah. Iya. Berdasarkan nama Iya aman, iya apa aku enak. tahu nih bae. Memang deui dong itu ku tahu nih dong. Aku tahu nih karo gerak-gerak. Beda gerak sing karo dewek. Begitu kan kulitannya lemes. Jadi dipijet iki ora kakuatan. Ora sembarang banget. Kemutan tes itu pemain paling besok. Kisno. Iya dong besok kapan ya kan jenengan karo Mbak Taur nih dong kanan cuti-cuti orang-orang ngerung-ngerung Cemen banget berarti ya. mau ngalus garis seperti kan malah usus gue pembayaran maning gue besok maning lah jadi anggar aku kok panggung apa ya kina nasi kerasa kan urung caranya tuntas malah menyerah wes mati kan mati Kayak ngomongnya cuk sempurna lah. jadi mati orang maning maning malah punya sing penjara jadi orang mati. Kapan ini nomor hilang menapang-napangan telepon mesti dari yang penyanyi ke jalan di teleponan yang profil ayu banget sih yang gue. Ini nomornya sama sih lah, apa suaranya yang paling lama dina-dina bantu di wong pijet. Oh alah bagus aku. Nomornya hilang. Ngapura lah, gue tadi ini lah nanti masih pantai pun siapa kah tadi. Nomornya jenengan dong tak jenenge kan tadi orang masih nutrikir.
lari lari kita henti. Baru ngasih ambruk banget, aku sambut banget ya. Jadi cuma huruf macet ya. Jadi huruf macet mbak mudik naik wis ngesuk-ngesuk ya. Iya beliau memang katanya ngubungi. Libur kata kan ke Surabaya mau. Ya remaja, mau mobil, mau traveling juga mending dingin. Semuanya macet. Batal siki yang kurang kan dia aja lah. Jelas banget dah ini. Cok suwe kah? Ya paling ora ya. Mau kayak gini member kayak 5 dinanan. Wong iki beb, anu sing ora kayak iki patang dina. Wis batal patang dina sing puasa pertama. Ini beb kenang wingi jan rasane wingi iki kayak baru semaput kan mbek. Yang udah tahu-tahu sih kita dadi ngosotek men gak tahan barang ngosotek semalam barang apa sih? Ora tahu-tahu lho wis marakno kae mereka bocah. Aku kesel banget ya. Jadi kayak babalan. Ceritanya pancen nggak main korea untuk ngelatih sinten-sinten ki pancen rasanya awake lho. Si bener kowe darah kotor ya betul, tapi rasanya kayak ngapain piye? Bukan apa ya kan kerjaan channel. Tapi mau Kayaknya udah layanan semua kemen bisa terus itu juga bisa ya kayak domofit kan orang bisa kan itu semua pakai apa loh yang manjanya kan gila lah ya yang pertama manding kan rasanya riwin domofit orang soalnya langsung bersihin mungkin itu nggak usah pakai kain orang mesti lo pakai kayak sing anak pertama pindo ketelu kak giliran ke papatnya sesar li anu mesti mbak mengibarat wis gampang wis somber di dalam mana ora bayinya anteng bae di dalam ini sesar kan iki mantune langsung blok-blok kayak ketelune mas sesar kan seneng pindo ora ya ora oban kita emang dia mbak saya itu malah dingel banget abang aja menurun anak baki yang tahan maka setembak titik mudiknya nggak bisa apa travel motoran dewek anak kancane anak kancane ya mending gantian potong dewek kok bareng pati bareng pati cewek mana pun sih gampang deh. Mesin pada kayak dodol apa kan pada balik anding yang wis mijet ya jarek udah. Isi mandan nomor ya gini gelis ya belum balik ke mepetin dadinya kesuwen. Kayak kerja nang PT ngapain kalau tahu cuti kan jemput mandan gase kuwi bisa gitu. Mau tahu cuti sih setahun gitu aku jemput terlalu beli bahas ngoten. Ini mandan nomor yang gini. Dia orang kaya pan pijet ngapain ya orang melu Mbak itu orang ya. Ngapit. Masa ke rumah mama? Lah ke rumah mamanya kakak ora ngerti dalane kok urung tahu.
jaring apa tetap dipatiri ya gue. Iya cara-cara masa dipatiri ini kan masalah ya. Lah wong kakang ngomong ki dalane kok. Mana mandan kue ini kerasa. Jadi orang kerasa kayu batu ke bapak kayak. Kan agak normal, tapi sekarang dina kan kene ngomong jeneng regemen trawe kon ndak ndase bengen apa sih tapi kok batrawe wis ora kayak gini. Caranya anu kae lah. Misalnya kan terus kan alas awan panas. Iya, Panas mangan marah gandul. Lah iya. Akhir-akhir ini kan pancen panas itu Lah iya. potongan. Iya. Caranya kan caranya nembe terus panas terus adem ya kue. Kan ya kue lumrah. Jadi datangnya kaku. Kerasa kayak nunggu watuk sih ya gitu. Mijit anu bocah beda karo mijit metu. Iki anu galuwe. Engko nek wis duwe bojo ya anak siji ya lah mulai kaya carane mungkin pekerja wis beda karo ya carane pikirane rumah tangga ya lah mungkin lebih beda kaya kelas iki. Sedinginane kowe wis mijet putul sore, bakul jangan libur ora ngomong ora ngelangu. Kan padahal saya matang itu Ora nek tau tuku tau tuku masak nek tuku terus awet adine kan. Padahal ora beli sih gimana kok dibeli orang yang bingung tok nih. Yes. Ayo. Sekarang. Ini namanya katon. Ini suka gak kelontongan orang lah gawe ya paling-paling ada 40 apa 50 mau kan anak putune maring lah dene anak kupat orang orang sing penting ana lah. Iya nembe Gawe aduh gawe apa tuku kupat lu kan ora bisa gawe kupat janur kan tuku kan. Tuku ini 15.000 nang tuku beras malah tuku klontong aneh. Tapi orang mana seneng kupat janur kayak tapi ora bisa gawe. Kadang tuh aslinya gampang yang biasanya kan gawe tapi kok mian malah tau mbak punya zaman si hanya-hanya beli nang ini nyambine kelontongan sih kadang mau pijet nek tuku an pesenane mau digawan dhisik ngono pak janur entongane tukang janur ngono bisa rasane janur mau metrambil aku jeneng bisa rasane wis ya gampang iki polokannya gak kupas selamat kupat cinta kupat kain jegong iki kadang nek emang senenge nyos kupat jegong bae ditakani nang ngono pada jegong ora kupat cinta iki pada turun iki kupat jegong harus dipotongi matang kan jegong apik iki kupat jagongan intinya kayak nih sore kan kayak segi 4 ya
Ngasih kupat cinta kan biasa iki iya. Kupat cinta kan kotak. Kupat biasa. Ana sing senenge kupat jigomi, kesan kupat jigomi bisa. Kalau anak kupat selamat sugi anak 10 lah jadi bonus. Ya ora cengkrik. Cengkrik anak. Kemudian tahun ini bagus pira 700 apa 700 sekat lah ini siji. Ya untuk terus kenal. Bisa ketolong kayak intinya Iya. gue. 20 kadang kapok bagi ramane paling mau 5. Wadah 15 kadang ya rong dina lah. Tetep ya godok. Nah, aku kan anaknya gue pada rasa kupat. Kadang yo ngono berapa bedan kupat. Iya, buat cokan nuju kan yang bakso. Iya, ya aku ya kupat. Yang aja aku itu. Ini nya pesan tetap bakso mix sekilo. Ngomong-ngomong. Iya, juga pesen malah runtek ya. Sekali ngesuk sih. Satu bayan yo barang pisang paling jujur. Biasanya kalau dewek tak gawe nasi gede ngapain tapi kita malah tukus mix kayak banyak orang kok bermelotot dewek. Tuku itu bae. Rasanya ngawet puasa kita kepengen bakso ki nang boleh nyongkong praktek kowe pada tutup warung bakso. Turu mau Ora, mati ya. mati banget jelas tau dipijet orang nang Jogja tuh pijet ya Orang-orang tetap mati sana saya memang cepet warna banget iya kan pijet refleksi kayak kue anu apa kancane oh jadi aku kasih kan dia tuh marah banget ya si Cibi ngetuk ya ngetuk telapakane ngetuk iya keringetan kancanane ya kue apa? untuk Udah kak empuk orang masih duwe ki kan metu keringetan metu nang ngene dadi pijeti orang tua ini tapi telapakane metu keringetan mau tekan mau sore wis penuh mbak oh wes kayak sini sak pengen pijet tapi pada larai ya mari kene lagi nang kene lah antri kalau antri semua karena ada booking terus ya iya itu jam 1 jam 2 kok iya cium ya rasa kan betul-betul kamu tawaran di matatak motor sok gue kalau gue ya gue barang nah kan makin ini mending deh tuh karena apa kan ada pijet corona yang ya selalu ya gimana kan motoran atau gitu tetap ngaruh yang ada tombol cek lagi kayak dumba di Purwokerto waduh yang ngono meh tekan aja barang balanya balinya nenek ya lakangannya bali mutu ngegol ning mlaku kengko jam 1 bedane jam 2 tanggane kita akan penuh apa tekan sore yuk terus penuh oh alah jan ngerti kan mau banget gelembarnya saran kan tangganya saran oh mau sing ora sida tak selani wong Mandirejo mau sedurunge saren sing jam 6 ora sida teka jam 7 ana wong mari tak dem main wong ora sida sih malah bene buka bene iki ibu ngapura ngono sibuk banget ya ora apa-apa tapi kuotane jenengan sih ora nambah wis kelewat ning kuwe nggih lah mboten apa-apa yang ngapura ya bu ya ora apa-apa tapi kan maksudnya nek anu janjian kuwe kan karena wong liyane sing butuh meneh nek ora sida angsulan nek kuwe karepe nyong mau nyong nolak mau isuk hasik lho padahal ngerti aku ora sida ya nyong nolak tanggane kuwe padahal sing pijet lho kiri tak buka ratangnya tangi maget nyong kanting goreng paling kentang sampung ngeripek rong belas keripik gedang anu ramen jauh sing digulani oh iya ya wis rampung ora tangi-tangi maget wis jam 9 punjul gitu ya tapi pas bet mas ini pas rampung
Lah nunggah bunda karo bocah kan ora kaya karo wong tua liya dikit-dikit lah nunggah bunda karo ramane tercok karo panjenengan keseneng dalan. Kalau sering sudah anak kapal lah, cuma mijet kaki nih kayak kaki marmoto. Masa suwe banget ya? Mbok orang ngantri biasanya kayak, Pak, mbok kan orang ngantri lah ngapa nih? Kasuwe temen. Udah dia orang gelem banter kayak gini. Aku ronge. Udah cara belum banter. Tapi juga nyong kae, anu ramane kan mandan kae, dadi ning jadi mikir ngombeni lara sampe langsung dene nang Iya kan jelas. Nyong kan mas temen siki ngapa ya kowe lah mulane nyong tak anu kae maning lah. Iya sik kadang ora digodhoki kan diteh kowe. Amane iya kayak digawane kayak tembok kecil ora wedang panas tok. Iya. Ora digodhok kaya miyen ora kemambunan kok iya lah nyong bukan anu gara-garane kowe apa nyong ora tau kae barang bukan yang kowe lah jujal maning bukan dadi kae enak maning lho ngurangane mau ngene lho ora kaya sik Kayak kowe super angel tok lirihi ngepol. dari aku member iki kan luka rangge jaket Terus panting barang apa. Kan ngusuni kan apa-apa. nah mulan pancen aku wong wis tau duwe gula ki dadi tenagane ki kae Mbak pancen berkurang Iya, rata-rata kering ya kayak milih malah kayak ngombe susu, orang ngombe susu ora duwe tenaga, tapi ngombe susu cangkeme pahit banget. Lah puasa cangkeme pahit iki semua gampang bae. Jadi sih kan ini ora yang barang orang yang ngombe susu anggar kerep turu bar trawe ora esuk-esuk kan iki ora apa-apa. nah kan ora ora Aku jaku nggo bare-bare kan ora sahur. iya tapi wong tuwa iki pancen kowe kae bingung yo ora kan sahur penting mbok susu mah iya susu bunga iki tapi yang tuku susu aja tuku sing kaya ora enak nih mau burung sini itu apa-apa terus simple coklat iya yo tukune wis coklat sing doyan sih kowe ya kowe Jumut beyan tong milo kur nah saged yo stok. jago mana mas jadi ini ora kae apa jenenge susu coklat yang doyan itu dalam Siki gurine fusion flake maning. fusion flake Ini orang ngombe susu. Iya. Iya mana itu aku buat sahe kan kuat. yang bingungnya itu di kelamatan tandur susu mentang ngomong kowe nyong urung tak iki gini ora tapi sing mari iki ngomong bending ini nane mau tuku glepung beras kembali susu isine emang ngomong Iya nyoba tuku sasetan ben secoran kan. iya gampang kan asalnya ngerti kadang telepon kadang sok iki lepas bisa ya receh kalang banget nggak ngerti receh ya Pitra, kira Pitra tidak. oh wis beras nek nyong nyong ora tau kowe nyong kan ada dadi ana beras orahan mah duitnya butuh apa Pada beras itu pun Pitra itu. iya wong nyong lihat dewek maksudnya ujarnya iki berasnya koran lumagang nyetak duit bae jadi bingung lah wong anak kau itu kan beras bae apa wah bukan di kotek-kotek naramane mak itu kotek-kotek apa entah udah ya kayak kok ngurusi wong tua di mana naramane siapa mau dua apa beras sepira badan kok sepira aduh ngirang masa Yang ramane ya, ramane kan bojone kan dia tunggal nang Palembang. Dia ngirimi 500 badan ini siki kayak. Ngirimi duit 500 jare ngomong bawa kaki ini. Lah bawa kakinya nggo dewek nih, di dewek nih pada bae kenal nggo kakine Pak untuk kulawan pada bae kakine mangan. Barang nyumi mangan ya akeh dewek mulai ngepani kakine nimbang kan ngirimi 500 setahun sepisan yang kecil iya dewek saben dina ora tahunan sing ngrewangi mak nutup laluan bayar tak etung-etung banget. Karena sih yang ngirimi 500 katon banget. Dewek sing nyanding bendina ya enggak hakaton ya kuwi bareng kapan ngomong kayak gitu. Arane ketemu pesing ketemu kopet apa sing ora nang dewek. Sing nang mae lah ya intine. iya iyalah Cok anggar sing dirusi ora mangke rasane milu atine gelet ora mangke kesel-kesel. Domongi ora manut lawan jeneng tuwa ya. Kae ya. Apa nguwe juga wis ora normal, ora teratur maksudnya. Donge tangi turu ke mari kamar mandi tak mlakune mengana njabai kedene kan metu lah nang jabai. Oh lah ya Allah, paring Allah sabar ini mencokan.
kadang kadang kan ya siapa senang kloset gitu ya lah Iya seneng. moga yang besok tuannya jangan kayak kita Iya iya paling dongannya kayak iya biar rumah saya kayak anak lanang lama. Alhamdulillah. Kita tuh dunia terbang melawan tekan sore. Iya. Gini pada tumpuk Bagus dari sini kayak kan kurang desyet terus langsung pijat. Karena tadi mak itu mek. Iya.